pakai satu alat ini, pasang paku, tidak khawatir tangannya terluka lagi ya teman-teman. Pakai stam set atau paku beton dan baja sudah sangat nyaman sekali. Tinggal dipasang paku betonnya seperti ini, lalu dihentakkan ke tembok atau baja besi juga mampu ya, seperti ini saja. Dalam satu paket ya teman-teman, sudah ada kopernya seperti ini, sudah paket lengkap, ada kacamatanya, suku cadang, pelumas, paku betonnya, juga ada kaos tangannya juga ya. Lihat dulu stoknya di pojok kiri bawah ya, karena harganya terjangkau dan stoknya sedikit ya teman-teman. Sudah sangat nyaman sekali dipakai karena ada boxnya seperti ini, ada kopernya, nyaman dibawa kemana-mana, tidak berantakan ya, bisa rapi. Yang punya langsung klik pojok kiri bawah, dapatkan sekarang mumpung stoknya masih ada ya.